Nakwakira aha puroguramu Taahi Wangye Akeehogo kandi ninkuritsa ebyo byona ebi obaire nookora omu biro bikuru, ninkuritsa ebiro bikuru kandi ninkwakirira kimwe omu mwaka ogu ogw'enkumi ibiri 16. Puroguramu n'Akeehogo kandi oshukye ngu puroguramu egi n'ey'okubanza omu mwaka musya. Kwonka kandi eriizooba ndi omu ruti naatayayiraho omukyara owabaire ori vice chairperson w'omu ruti kandi Ku yaahikire yaija yaarwaraho endwara ya shukaari, baahika aha kumushara okuguru. Ahi ndikugambira omukyara ogu ari omu maka gye taakiine murimo gwona ogu arikubaasa kwekorera, bakamusharaho okuguru kandi ahi ndikugambira shukaari egyo nayo ekagumizamu kandi yaahika aha kwita eriisho rye, eriisho rye rimwe tirikuhweza gye. Niwe naatayayira kandi niinyenda ngu agire bingi ebi yaatugambira ebikumukwataho. Ogu ndwara oku yatandikire na hati egi embeera ei arimu. Puroguraamu n'akeehogo ka tugumizemu tureebe ebindi ebi atwiniire arikutugambira amaziina gye kubanza. Nakwakira aha puroguraamu. Nanye nakwakiira webare kwija kuntayayira. Amaziina nakweta oha? Amaziina ndi Kyohirwe Margaret abamwe nibamanya nka Matama niryo ryankuruza eryabaire riri nickname. Ahabw'enki okwetsire eiziina eryo Matama? Bakarinyeta omu buto bwangye nkaba nyine ebitama bihango ndi ekyana ky'amaani kiine ebitama barinkubya kwonka amaziina gangye genyine niinyeta Kyohirwe Margaret. Margaret nashemererwa kuba naiwe eriizooba omu puroguraamu Akeehogo. Nanye nakwakira mukyara Rebecca webare kwija kutureeba kutayayira. So tutakagiire hare munonga naninyenda otugambire ninga shi ogambire abakutureeba obuzaarwa bwawe, okazaarwa nkahi, abazaire baawe n'ebindi byona. Obuzaarwa bwangye nkazaarwa omu muruka gwa Rukindo omu gomborora ya Nyakahejo omu isaza rya Rwampara. Nimwo naakuriire, tata bakaba nibamweta omugyenzi William Mbare, maawe ari Jevans Kengyeya nangwa na hati akiriho omwine ari omu nju omu niinye ndikutuura nawe. Twazaarwa turi abaana bataano, abaishiki babiri n'aboojo bashatu, kwonka abo boona bakatwarwa, niinye naasigaireho nyenka hati ei ndigambira ndiho nyenka nk'oku ndi hati. Abaana bataano boona? Abaana bataano abu twabaire tuzairwe hamwe maawe abu yaabaire azaire, abu yaabaire akurize, abu yaabaire azaire ningira bakaba bari nka ikumi, kwonka abu abu naashangire abu naakuzire nabo tukaba turi bataano abaishiki babiri n'aboojo bashatu. Waija waashoma ku ori ow'eizaara rya kangahi? Niinye naabaire ndi ow'eizaara rikuhererukayo tindashomireho, nkashoma okuhika nk'omu kibiina kya kabiri. Enshonga eka eri eha? Enshonga maawe ku yaabaire ku yaabaire naahika omwana ahu yaakubaire naatandikira eishomero ntandikira eishomero, yaagira obutakyengana na tata. Tata akaba aine abakazi babiri. Kyamureetera okuteekateeka ngu n'abaana nituza kuba nka maaweitwe yaayanga yaatutsigaho. Hati tata yaatandika kututurugunya nimushusha nyokwiimwe biki biki tinkuza kubashomesa nk'ebyo, kyandeetera okubura kushoma tikugira ngu tata akaba ari omworo w'obutashomesa. Kwonka niho naakomire nkaba naatandika okushoma omu kashomero ka Church of Uganda, nkaba ndi nk'omu P1 ninga P2 niho yanzibiriire ati na nyoko yaagyenzire naimwe nikwo mukushusha mutyo. Mwaguma aho nawe shi ninga mwagyenda na nyoko? Aa tukagumaho na tataitwe kwiha bakuru bangye obu bakaba baakuzire na banyaanyazi hati nkaba hariho munyaanyazi omwe na nyowe itwe twaba turi abaana bato abarikuhererukayo twaguma na muka tata na tataitwe. Kuruga obwo naatandikiraho embeera y'okutoba y'okubonabona n'embeera. Abandi shi bakuru baawe abaabaire bariho? Kandi abakuru bangye, mukuru wangye omwe akaba yaashwirwe ari omukazi mukuru. Munyaanyazi ondiijo akaba yaatungire omurimo nawe yaagiire obwo za Tooro niyo yaabaire naakorera. Ondiijo obwire obwe nawe akaba agizire obutaikirizana na muzeeyi ngu yaaba ekihanda yaamutwara Kampiringisa. Hati naanye naabaire ndiho na munyaanyazi omwe nawe akaba ari muto omu myaka muto emyaka nka 13. Wagumaho na mukaasho? Naguma na muka tata na bakuru bangye aba muka tata ababaire bariho. Naakuriraho omu mbeera Bo egyo. bakaba nibashoma shi bo? Nabo bakaba batakushoma. Mbwenu naagiye kwetegyereza bakaba baakuzire babiri bakaba baashwirwe hakaba hariho omwe. Naakurira omu mbeera egyo ku naabaire naahitsya emyaka 14, embeera yandema y'okutuura aha ka y'okuturugunyizibwa. Naatoroka naakuronda obwa busigaro. Busha ahabw'enki waaba otaragyenzire na nyoko? Kandi tata kubinga maawe akamubinga kubi munonga yaamukurata n'okwenda kumwita owaabo maawe yaatoroka n'omunyabuzaare we yaamutorora yaamutwara Masaka kandi aine mukuru we ow'omunyabuzaare wa ishento so tukaba tutakumanya maawe ahu ari. Kandi maawe yaabaire naazaarwa akaba ari haihi kwonka taata ari omushaho omukambwe yaatushanga arikubaasa kutwitirayo naaguma aho. Hati aha myaka 14 naaremwa. Nyoko yagiire kugyendera oku oine nk'emyaka nk'engahi? Nyine emyaka ena maama arikugyenda, nkaba nyine emyaka ena. Akaza kugaruka nyine emyaka 12. Hariho tata ku munyaanyazi wa muka tata ku yaashwire omukazi baamusharira aha kibanja kyabaire kiri ekya maawe. Hati mukuru wangye ogwo yaanyiiga ka naashwerwa omu basirikare ba maine omu ba military yaamugira ati tikikubaasika muka tata aine ekibanja ekyeye ahabw'enki ku ari omutabani ashwire otakumusharira aha kyeye. Yaamugira ati kuruga eriizooba niinyenda maawe agaruke omu maka. Iwe nobu oraba otakumwenda reka tumwombekyere tugume nawe itwe abaana bagume aho. Mukuru waawe niwe yaabaire naabigambira? Ee niwe yaabaire naagambira taata ahabw'okuba niwe yaabaire nibatiina ka naashwerwa omu basirikare ba maine obwire obu bakubatiina. Obutaka baamutiinisa taata baamugira ngu omwana naakureetera abasirikare nibakwita. Yaamwikiriza ngu bagyende amureete. Mukuru wangye yaaza Buganda okwo yaamuronda yaamureeta. Hati banyaanyazi bakaba bombekire otuju tubiri tw'abatsigazi tw'ebinyaatsi. Hati baagiita omuri kamwe, kamwe baakaha maama. Hati maama Yaakushangaho? Ee yanshangaho. Naaza kwija akashanga naatorokire. Ei bagiire kumureetera nkantoroka nawe atakumanya n'ei ndi. Hati ku naakize obwire ku naabaire ndi okwo omu tawuni hagira owangwaho nka ninkorera omu kootazi kuriya ahaifo ey'eirwariro ndikukorera omunansi. Hagira omushaija ou tata naagyemura amata angira ati mwana ori aha na nyoko akagaruka. Hati naakwata omuhanda naagaruka. Ningira omugaruka nabwo naaba nyine emyaka nka 14, 15. Obwo otakagarukire ekyakugyemesereize munonga nk'okuza nk'omu bwa house girl kikaba kiri ki kandi omurimo okagutunga ota? Ka tata ka nambonabonesa nk'okuguma eby'abakazi batazaire baana n'obu omwana owe yaakora enshobi agiteeka ahari nyowe tata akiija anteera nawe wenka nk'ebyo obundi akusiibya kwe obundi akukora ki ebintu nk'ebyo naahurira naayetamwa. Nyowe naatoroka naagyenda ntyo ntaine n'eki nyine nka nyija nkushanga nka nti nindonda omurimo oti nooronda murimo ki nti ogu orampe ntakumanya murimo ogu nkwenda. Okatambura kuruga okwo yonyine owaanyu? Nkaruga owaitu naatambura ka hatariho ntambura ntaine eki ndikugyenda ntyo ningyenda ninza aha maju. Kuhitsya obu naaboneire ogwo mukazi nkamugambira. Kandi ku naaherize kumugambira naamugambira n'amazima namugira nti n'eiziina ryangye nibanyeta nanka kwonka tinkwenda kurigamba ahabw'okuba naawe waarikozesa niiza ab'owaitu nibagyemura omu amate nibakundeeba naayenda naayeyeta Mbabazi. Tonyete Mbabazi? Nti batakaamanya taata yanguha naanyita. Naatandika kumukorera naamushoboorora ekizibu eki nti kandi ninza kukora ebi orikwenda byona kwonka otarintuma omu maduuka ahabw'okuba tata naaba naija omu tawuni naabaasa kungoha. Nawe yaikiriza. Hati naatandika kumukorera. Naaguma nawe kumara emyaka nk'ena nawe. Otakutaaha? Ntakutaaha, ndikweshereka nka ntuura omu nju nka nkomaho ntakubaasa na kuzenga, nkomaho kandi ku bakundeeba. Naamukorera kumara egyo emyaka, ku naaheza ogwo omushaija ku yaanshangire yangamba ati sho aizire, nyoko aizire. Hati naashaba mukama wangye naamanya niinyenda kutaaha bangire ngu maama aizire. Kwonka nkamugambira buri kimwe nka ndi nk'omwana we buri kimwe kyona. Nti maama aizire niinyenda nze kumureeba. Hati noomumanya n'okumanya nka ntakumumanya obwire obu. Naija naahika omuka naamushangayo yaanyakiira twagumaho. Nabwo twashanga enkoragana etagiine na taata etariho. Banyaanyazi baguma nibamureebera ku barikubaasa, kakye nabo enfuna y'ekyaro eri aho nabo bakaba batashomire. Twaguma omu mbeera egyo mbwenu nahitsya emyaka 16, 17 naatunga ogwo omushaija wangye ishe. Okamutungira niinyenda ata ku waarugire kunu waagaruka owaanyu waareeba nyowe? Ku naagarukire omuka naareeba maama naashemererwa naaguma omuka. Nawe akatwire naakuronda. Akatwire nandonda yashemererwa banyakiira twaguma aho. Kwonka taata nawe yaguma naturugunya bakambuuza taata akambuuza kwonka ori omushaija ou naabaire ninkorera omukazi akaba ari omunansi haza iba ari owa military police kandi obwire bakaba nibatiina abasirikare ba maine. Hati kugira ngu nkamugambira ekizibu kyangye kyona namugira ngu niinyenda kutaaha bante omu motoka. Bangurira buri kimwe kyona ebintu bankomerera bandeeta. Taata ku baareebire jipu yaareetwa hariya baayerarikira ngu reero aha habaho ki? Ku bagiye kureeba reero naarugamu ndi ekyana kirungi njwaire gye weena ndikureebeka banjwekire enkaito ezi naabaire ntakajwaraga buri kimwe. Muzeeyi yaanyakiira ori omusirikare yaamubuuza ati ogu noomumanya? Onu ati ati n'omwana wangye. Hati yaazayo yaamuhana atakanturugunya atakaakora ki, of course we yaareeba yaija n'abasirikare akaba atakiine eki akugamba. Yaanyakiira naashutama naaguma omuka. Hati aho naaguma na maama kwonka entaasya etariho, banyaanyazi mukuru wangye niwe yaabaire mbwenu arikutureeberera haihi famire akoonyo niwe akabiriito niwe buri kimwe kyona niwe. Hati kiija kyampariiriza kushwerwa sipiidi sipiidi ntyo naashwerwa nkiri muto. Ahabw'enki otakagarukire aha murimo gwawe okabaire bakumanyire bamanyire owaawe? Hati omu bwire obu oriya ku yandeetsire bashanga omushaho bamwire transfer bamutwire oku bamutwara oruguru naaza kundeeta haza bakaba batugira ngu oruguru nibarya abantu. Kwonka nkantinde nagira nti kuza oruguru oku nkabagira ngu nibarya abantu nakuhikayo okwo omushaija bakintsiga omunju bakandya kandi obumwe bakaba bagiire n'omukyaro aza kukora n'omukazi aza kukora obumwe ndaara omunju n'abaana twembi. Natiina nakyo kikaba kiri kimwe omu byantiniise. Hati naguma na maama. Okaba okora murimo ki waaba ori omuka omu kyaro? Tukaba tukora emirimo y'okuhinga, kuhinga omu rutookye, kutabira ebitakuri, Nka waakwegyire? Ee, nka naabyegyire. Twaheereza omu bwire obwo niho naatungire ishe w'abaana bangye. Wamutungire okwo omu kyaro? Ee, yaija yaanyibayo. Yaakumanya ata waamutunga ota? Hakaba hariho banywani be, twine abatsigazi banywani be aha rubaju, itwe tukaba turi itwe tukaba turi Abakristaayo haza twine Abasiraamu batuhereire aha rubaju, ibanyi ishabo abaana bangye n'Abasiraamu. Hati baguma naija kutaayaayira bariya, hati bantoorerayo, oriya yantoorera. Yaakutoorera oteenzire iwe? Okaba oteenzire? Aa akankubaganya twateesa naatoroka nawe naija naaza omu maka naatandika kushwerwa. Kwonka obu ndikuza kushwerwa, kuntoorera kwenyine ahu naayebwaho kuza kuntoorera kwenyine tata akaafiire, tata akaafiire. Tata ku yaafa haazaho omucankaranyo ebintu byashoba haazamu okutaataana abaana babura enkwatagana baatandika kwenda kurwana, n'omutsigazi yantwariire naaza omu maka naashwerwa. Itwe ku twaba twasya abaana abo bashatu, niho oburwaire bwe bwizira. Waashwerwa waija yaaza omuka yaakuwanjura. Naashwerwa. Twaza omuka twakora amaka gaitu, ku naabaire nasya abaana babiri, nka nyine omwana omwe n'enda, yaaza omuka yaayeyanjura, baamusharira ebintu na buri kimwe kyona. Ku yaabireetsire tata akaragira ngu batarinjugisa, ngu takwenda omwana w'okumuturugunya nyentsya bakamubonabonesa bakagira ngu ahabw'okuba yaajugire kandi yaafiire hatariho oraazimuure noreeba bakareeba ku abazimuura. Hati banyaanyazi baashara ebintu na buri kimwe kyona, baakora embaga baarya, ku baaherize kurya barya baabagambira ngu omwishiki twamubaheereza mugyende mumureeberere gye mumukunde kwonka eby'okujugisa itwe titukuguza mwishiki titukubaasa kumuguza. Naagyenda ntyo omu muringo ogwo naaza owu banya twagumayo. Hati omu bwire. N'omukazi ondiijo shi bariho? Akaba yaashwire abakazi nka bashatu baagyenzire. Beitu abari naitwe kandi niinyenda kuhitsya ngu eriizooba turi omu ruti kandi natahira Margaret ariyo natugambira background ye ebikumukwataho oku yashweirwe na buri kimwe kyona. Kwonka kandi niinyenda kugira ngu tuze omu kahuumuro tuzagaruka na Margaret akugira ebindi ebi yatugambira.